Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi emmek için mücadele ediyorlar. Annesi de tam pozisyon açıverdi. Annesi bir yandan temizlik yapıyor. Evet. Hayvan açıverdik size. Allah'ım yarabbim. Evet. Sıpansın sen yarabbim. Sıpansın. Oh. Evet. Çok sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Maşallah. Ne yapıyorsunuz hocam? Video çekiyorum. Yavruları mı olmuş? Evet. Siz tanıyor mu? He? Tanıyor mu? Hayır. Evet, dikkat edin. Bak kuzu da yine. Ben varım da. Yine de siz. Bak siz de çekeyim şöyle. Merhaba. Ah güzelim ah. Çok güzeller değil mi? Aynen hocam. Senin yaşına bakar mısın? Kaç tane var hocam? Daha içeride de var. Nerede? Ha seslerini mi çıkar? Havlular çıkmıyor gerçi. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Baba bu nasıl emmiyor? Evet. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.